ولا شي واحد يتبرع شي واحد يحطهم في هاي اون ريبرون. دوكا اون فو غيرير واش نديرو؟ نروحو نديرو لا ثيرابي سيبلي لي ريسبتور نوكليير. لي ريسبتور نوكليير هادوك اللي نيبيوهم تهبط لا اس ار بي او بي بي. كي تهبط لا اس ار او بي بي كلشي يهبط. دونك نقص لا ليبوجيناز، كي نقص لا ليبوجيناز نقص لا ستياتوز، كي نقص لا ستياتوز معناتها لو فوا خلاص يولي يقدر يحكم لي ليبيد وتزيد لا سنسيبيليتي للانسولين. كي تزيد لا سنسيبيليتي للانسولين كي تزيد هنا سي امبورطون كي تزيد لا سنسيبيليتي للانسولين تنقص الانسولين سيكريسيون. انا كنت نمد لك 20 انت انسان ما تفهمش لازم نعاود لك 20 مره باش تفهم. tu étais insensible دوكا وليت سونسيبل لازم نعاود لك غير 5 خطرات تفهم هكذا. دونك نولي هذوك ال 15 علاه نعاود نسكريتيهم في باطل ولا سكريتي غير 5 يكفيو باش يفهم ويدخل لو glucose. Donc je vais diminuer l'insulinosécrétion. Quand il y a insulinosensibilité, il y a hyposécrétion de l'insuline ou là hypoinsulinisme. هكذا نطلع لا سنسيبيليتي نقص لا سيكريسيون، نطلع لا سيكريسيون معناتها نقص لا سنسيبيليتي. تري بيان. وشنو لا سنسيبيليتي؟ لا سنسيبيليتي تطلع بالاخرى ملابس تاع لا ستياتوز معناتها نقص في لا غريس في لو تيسيو اديبو كامل في الاورغانيزم ينقص. كي ينقص عندي لي زيفي تاع لا ديبونيكتين. لا ديبونيكتين اوغمونت لا سنسيبيليتي، تطلع لا سنسيبيليتي هكذا. لا ديبونيكتين قلنا بلي لوبيزيتي تنقص لا سنسيبيليتي وكي تروح لوبيزيتي تعاود جو ريكوبير هذيك لا سنسيبيليتي. سي كلير؟ وي وي كي تزيد لا سنسيبيليتي للانسولين ما نوليش نسحق بزاف. رجل بألف رجل معناتها كي تخشي انا عندي واحد راجل يعرف يضرب بزاف اشيل. بون تعرفوا اشيل؟ شكون هو اشيل؟ تاع 3 نو تاع ليلياد. شكون يعرف ليلياد؟ تعرفوا غير الفيلم تاع ما تعرفوا اسمه تعرفوا براد بيت ماشي اشيل. اكيلس سان اوف بيترياس. اشيل فيس دو بيترياس. تعرفوش ليلياد؟ الحجره خاطر الحجره هذاك الاطلس دخلوا في الماء دخلوش في الماء هاي شكون ما تعرفوش ليلياد؟ بون اش ضربوه في طوندون. شكون ضربوه؟ Eh ben c'est bien. Ce sera les 5 minutes de l'UNESCO. تاع بروفيسور شارف. وشنو تعرفيها؟ باريس هيلين هذوك كيف لي فيلم. L'Iliade et l'Odyssée, ce sont des récits écrits par Homère. Font partie de la mythologie grecque. Achille qui كان صغير باباه ذبح دراغون. كي ذبح دراغون حكمته يماه من لي طالون تاوعو وغمس بون كي ذبح هذاك الدراغون لو دراغون من الدواد تاع الدم ماشي تاع الماء الدم. بريف دونك هذاك الواد تاع الدم اشيل حكمته يماه من لي طالون تاعو بس حكمته يماه من لي طالون تاعو غمساتو في الدم. دونك كامل لو كور تاعو il s'est imprégné de sang. غير الطالون كان شيداتو يعني ما فهمتش في كاع الحكايه ما كانش قادر تقلبو تعاود تدخلوها هكا من تحت وخلاص يفلتها. اور لا دخلته غير من تحت وعاودت جبداتو صافي كامل لو كور تاعو فيه دو سون دو دراغون صوف لي طالون تاعو صافي كولي انفينسيبل في كامل لو كور تاعو غير في لي طالون تاعو. كبر اشيل ومن هنا هكا جا اغاميمنون. وعلاش خاطش خوه اللي اسمه مينيلاس مرت مينيلاس اللي اسمها ايلان هربت مع باريس خدات راجلها وهربت مع باريس. كي هربت مع باريس il est le fils d'Hector وبين زوج c'est les deux fils de Priam roi de Troie. دونك ايلان هربت مع باريس. كي هربوا مع باريس راحوا هما فيزيتاو ولا طراو لي غراك وما فيزيتاوهم. هربت ايلان مع باريس. كي هربت ايلان مع باريس مينيلاس قالوا كيفاش مرتي تهرب عليا ما نعرفوا شنو راحوا نريبوا طراوها. هو بيان سور سي وهذه سي هيستوار فري مو دراغون قدام لا هذه سي هيستوار فري. ومن بعد هما بيان سور سي دي بريتكست 3 سيتي اون فيل ريش وكلش نروحوا نديو لي ريشيس تاعها. تري بيان اشيل il était contre cette guerre خاطر ني با فالابل. علاش نروحوا نقتلوا الناس ونفواياجيو على جال حكايه تاع مراه وراجل. راح اشيل
وراح اوليس وراحوا كامل مع اغاميمنون وضربوا تماك. بغاف ما صراو اكتار قتل واسمو قتل باتروكل وباتروكل اللي دام اشيل ومع اشيل قتل اكتار خاطر قتلوا على وليد عمو كي صغير اكتار ما كانش حاب يقتل باتروكل وشنو حسبت له باللي هو اكسيتيرا اكسيتيرا. بغاف اشيل قتل اكتار وسحبوا سي تري كونو هاد ليستوار. il a attaché في لو شار تاعو وكركبو حتى لي شاري تاعهم حتى لي باطو تاعهم. ومع عند بريام il s'est déguisé بريام roi de Troie s'est déguisé pour récupérer son fils. موراها داروا le fameux cheval de Troie. معناتها ما قدروش يدخلوا les murs de Troie ils sont connus ils sont invincibles ما قدروش يدخلوا كي واسمو اوليس جاتو اون ايدي قال بلي نبنيو ان شوفال اون بوا. قال نحبسوا لاغير نقول لهم بلي نحبسوا لاغير وندخلوا لهم ان شوفال اون غيز دو كادو. هذوك لو كادو تخباو فيه لي بلو غرون غيريي غريك تخباو فيه اوليس اشيل والاخرين ما نعرفش شكون. كي دخلوا قتلوا لي غارديون فتحوا لي بورت صدموا لي غريك على 3 اور اشيل مسكين حكموا باريس كي ايتي ان تري بون ارشي تير عليه في لي طالون تاعو ومات لتماك. كيف تريبوا في لي طالون يعني نعرف عباد بون ماشي نعرفهم بصح رويه باللي عباد نحولهم رجليهم وقعدوا يضربوا غير في الطالون من تحت. الطالون داشيل سي سون بوين فابل خسر مات اشيل. C'est devenu une expression mais française internationale. Le talon d'Achille c'est le point faible d'une personne. Hanzo Haya. Donc en agissant sur les récepteurs nucléaires, on n'aura pas de pause. En agissant sur les récepteurs nucléaires, s'il vous plaît, on reprend. En agissant sur les récepteurs nucléaires, on peut inverser le processus et guérir. Haya. On band واش عندنا diabète. هاي نسيو نديرو رابيدمون ديابيت باش نديرو شويه اسيد باز. واش معناتها diabète excellent. diabète est un mot grec diabetes qui veut dire passer de travers. صفايا كي نسيحوا عليها الماء يجوز الماء حاجه شغل تجوز. لو مو ديابيت معناتها بيرميابل وي تري بيان معناتها الحاجه اللي تجوز عليها تروح. وعلاش لي ميدسان غراك بكري شافوا باللي كاين واحد الناس اللي يشربوها اللي يورين عيطوا له لو سيندروم بوليديبسيك معناتها يشربوا بزاف ويورينيو بزاف قالوا هذوما كيما الصفايات اللي يدخلوها يخرجوها اسمهم ديابيت. وما دوك تشوفوا باللي عندكم لو ديابيت انسيبيد موراها ومن بعد ان شاء الله تقراو في ديزيام بريميس لو ديابيت انسيبيد attention il n'y a aucun rapport aucune relation مع le diabète sucré. Le diabète insipide c'est un problème au niveau de l'ADH la vasopressine هنا يتسكريتا في la neurohypothalamus في la neurohypophyse bref تقراوها بعدا سهله. و le diabète sucré qui est un trouble تاع l'insuline. هما وعلاش عيطوا لهم بيزوج ديابيت وهم ما عندهم حتى علاقه مع بعضهم. سو كو مانيفيست بيزوج لو سيندروم بوليديبسيك بيزوج يشربوا بزاف ويورينيو بزاف. وكي كانوا يحكموا هذوك لي زورين ويدوقوهم كان واحد يلقاو لي زورين تاعو حلوين وواحد لي زورين تاعو ما عندهمش بو. اللي حلوين سميناهم سكري اللي ماشي حلوين سميناهم انسيبيد معناتها ما عندهمش بو انسيبيد. ديابيت سكري ديابيت انسيبيد صافي احكم الذوق سكري. ما تيماجينوش بلي حاجه كومبليكي. انا ما كان ديابيت سكري ديابيت يجوز الماء هذاك الماء حلو ديابيت سكري ديابيت با او كاتب لكم باس اترافير diabète rénal passe à travers le rein glycosurie. هاي شكون يقول علاش يشربوا بزاف ويبولوا بزاف لي ديابيتيك؟ ماشي اسمعوك انت لازم رايتي واش دير تعطش ولا تيوريني تعطش ولا تيوريني تعطش خبيب نو تعطش كي تطلع لا غليسيمي كاين ان ايفي هيبر اوسمولار نعطشو il y aura une stimulation تاع les chemorécepteurs au niveau des vaisseaux et j'aurai de la soif. وقلنا باللي au cours du diabète j'aurai une augmentation de la concentration
تاع le glucose في le sang. Très bien, il faut savoir, donc la physiologie rénale, Inch'Allah, le rein il a un transport maximal de glucose. معناتها le rein عندك la glycémie, عندك السكر في les vaisseaux. هذاك السكر le rein il l'élimine. بصح un certain pardon. Le rein, le glucose, نسحقوه في l'organisme. Donc je veux le réabsorber. Il faut savoir que qu'il y a différents transports rénaux اللي من بعد تقراهم. كامل le sang اللي عندنا il faut qu'il soit filtré. معناتها لازم يدوس على les reins, على la membrane de filtration rénale باش يتفلترا. مور ما يتفلترا le glucose il est normalement totalement réabsorbé. وعلاش خاطر نسحقوا le glucose علاش نرميه نسحقوا. Très bien. Mais il faut savoir que les reins, les tubules rénaux ont le mécanisme ou le phénomène de transport maximal. Donc les transporteurs le rein ont un seuil de réabsorption. Donc quand tu fous la glycémie 1,80, il ne peut pas réabsorber. Il est éliminé. Qui est éliminé? Il les urines حلوين. بصح قلنا بلي هذول قلنا بلي il est osmolaire. Donc كي يروح les urines يجبد معاه الماء les urines. كي يجبد معاه الماء les urines يوليو مبولو بزاف. C'est aussi simple que ça. Donc, qui élimine le sucre, qui roule les reins, يجبد الماء. Qui يجبد الماء, j'aurai une miction importante. Est-ce que c'est clair? Donc, c'est le syndrome polyuro polydipsique. نعطش بزاف. علاش نعطش بزاف؟ خاطر عندي une molécule qui est hyperosmolaire au niveau du sang. علاش نوريني بزاف؟ خاطر عندي une molécule qui est hyperosmolaire au niveau des urines. Moins le transport maximal qui est égal à 1,80 grammes par litre. معناتها هذاك السيد اللي كانوا يدوقوا له لي زورين ويلقاهم حلوين عرفوا بلي وفات ال 1,80 باش قدرنا ندوقوا له السكر في لي زورين تاعو. سي كلار سور تري بيان. هيا diabète de type 2. Comment ces médicaments antidiabétiques régénération de lactate كتشوف هذه اكسبليكيناها من قبل قلت لكم وقتاش يصرى لو كوما لاسيدوز لاكتيك. هذه هي لاسيدوز لاكتيك. هنايا لاسيدوز لاكتيك تصرى في لي زيغور ميديكامونتوز ما تصراش في الاخرين. ما تصراش لاسيدوز لاكتيك باش تصرى لك. ما نقدرش نحكم ديابيتيك قاعد هكا واقف صار له اسيدوز لاكتيك هكذا صار جينيرالمون لازم نمدلو ان ميديكامون فوق اللازم qui va inhiber la néoglycogénèse, qui aura un excitant lactate, génie acidose. L'acidose, tu me dis un con. Régénération de lactate du foie qui ne peut pas faire la néoglycogénèse, comment par acidose lactique. Insulinorésistance, diabète de type 2, diabète de type 1 éliminé. Alors, comme le diabète de type 1, ben, fais insulinorésistance. Fais une insulinorésistance relative, Diabète de type 2, c'est un diabète de l'obèse, diabète non insulinodépendant, sujet adulte plus obèse, pléthore plus non. Pléthore ou non pléthore, semaine ou la méchée semaine. Sujet adulte ou. Bon, il y a des expressions, enfin, bref, diabète de type 2, il dit généralement des sujets âgés. Donc, on va créer une comparaison entre les deux. نقرا ونكسبليكي ولا نديرهم ديريكتومون نديرهم ديريكتومون خليهم تبعوا معايا. C'est quoi le diabète? On a le diabète, étymologiquement, c'est passé de travers. Le diabète, il est défini biologiquement par une augmentation chronique du sucre, du glucose dans le sang. C'est une augmentation chronique du glucose dans le sang. Très bien. C'est un problème majeur de santé. C'est un problème de santé publique. علاش؟ Est-ce que donc انا فهمت شويه لا physiopathologie تاع الديابيت سي سامبل سي معليش نهضر لكم شويه على diabète de type 1 diabète de type 2 ومن بعد سي وحدكم تقولوا لي شنو هما لي دونجي تاع لو diabète. Pourquoi c'est dangereux? Le diabète, un des deux types de diabète, deux types de diabète sucré, les plus connus, hein. Un le diabète de type 1 ou le diabète de type 2. Le diabète de type 1, c'est quoi? Le diabète de type 1 est une maladie auto-immune. C'est une maladie auto-immune à médiation cellulaire. Je mets une maladie auto-immune. C'est une maladie au cours de laquelle l'organisme, par son système de défense, s'attaque à lui-même. Il va s'attaquer à lui-même. Tu as vu les maladies auto-immunes? Syndrome de Sjogren, lupus érythémateux systémique, blablabla, blablabla, blablabla. Il y a la polyarthrite rhumatoïde. Bref, l'essentiel c'est le système immunitaire qui s'attaque soi-même. يقدر يعطيك n'importe quoi. والسيستم immunitaire كما قريتوها في تيرمينال عندكم الاستجابات المناعيه النوعيه والخلطيه والاستجابات المناعيه النوعيه ذات الوساطه الخلويه. كاين خلطيه وكاين خلويه وكاين استجابه لا نوعيه
تقدر تكون خلطيه وتقدر تكون خلويه سي با امبورطون ليسونسيال هنايا خلويه هنايا خاطر مغالطين في هذا الكور هم كاتبين بلي سي دي زونتيكور هم شوفوا هم كاتبين هنايا هم كاتبين سوسي برودوي دي زونتيكور ماركور دو diabète de type 1 mais ils disparaîtront ensuite ah là c'est juste très bien انا عملت لك كتبوا بلي il attaque non تبعوا معايا مليح دوكا انا عندي اون ريبونس ايموني اوتو ايمون معناتها لورغانيزم تاعي سي كوا اون ريبونس اوتو ايمون سي مون اورغانيزم كي ne va plus se reconnaître ou qui va commencer à s'attaquer علاش تصرا هاد لا رياكسيون اوتو ايمون لا رياكسيون اوتو ايمون يولي لورغانيزم تاعي ما يعرفش روحو سو باسكو تجيني اون سيغتان باكتيري اللي تشبه لي سيلول تاعي انا جاتني لا سيفيليس ولا سيفيليس في وجهها تشبه لا سيلول ايباتيك دونك انا جو في ديفلوبي اون ايمونيتي كونتر لا سيفيليس بصح هذيك ليمونيتي تاتاكي تنت لا سيلول ايباتيك علاش تشبه لها واسمها ليمونيتي كروازي دونك معليش ما ندخلوش في لي ديتاي كاين بليزيور ميكانيزم كي بيف ديفلوبي دي مالادي اوتو ايمون ليسونسيال لي مالادي اوتو ايمون سي دي مالادي au cours desquelles l'organisme va s'attaquer par son système immunitaire. Au cours du diabète, il faut savoir que c'est une réponse cellulaire. Ce sera des LT cétotoxiques qui viendront vers les cellules bêta des îlots de l'endurance et qui vont les détruire. Maintenant, c'est une cellule auto-immune, c'est une cellule immunitaire, LTC, mais qui est active contre la cellule bêta. Maintenant, la cible est la cellule bêta. Maintenant, tu vas la cellule bêta ou tu casses. Qui تكسر la cellule bêta, je ne vais plus pouvoir sécréter de l'insuline. Donc je vais avoir une insulinodépendance prédominante. J'aurai une insulinodépendance prédominante. Tout je insulinodépendance, maintenant cet organisme dépend de l'insuline. Maintenant cet organisme, il ne peut pas vivre sans insuline. Maintenant cet organisme, il ne peut pas produire de l'insuline. Un organisme fait une réponse auto-immune, elle est cellulaire. Il y aura des cellules qui vont détruire les cellules bêta. Les cellules bêta seront détruites. Elles ne pourront plus synthétiser de l'insuline. J'aurai une absence de l'insuline. J'aurai une absence ou là, une diminution très importante de l'insuline au niveau de mon organisme. Donc je dirais que ces personnes sont insulinodépendantes. لازم نمدهم l'insuline باش يقدروا يعيشوا. Est-ce que c'est clair? Non, pour l'instant non. On essaie de réaliser des greffes, des de diabète. Très bien. Alors, greffer le pancréas. Oui. Ça. Aide les personnes qui ont une insulinodépendance. Les de l'insuline. C'est des sujets jeunes. Je connais les Jonas Brothers. واحد فيهم عنده diabète. نسيت شكون. واحد فيهم عنده diabète de type 1. Bon. قولي لي ايه alors. هكذا باش enfin. C'est bien d'avoir des informations تحطهم. هيا جامي سمعتهم. S'il vous plaît. هاد لي بيرسون وعلاش هضرت لكم على الجوناس برادرز؟ هاي شنو نقول علاش؟ Très bien parce qu'ils sont jeunes. وكهاد l'information qui قريتها لكم صغير déjà. Donc on le retrouve chez le sujet jeune. Donc il y a des diabète de type 1 شوفوا على الجوناس وعلى الجوناس كي كنتوا تسمعوهم كنتوا في السي ام سورتو. كنتوا في السي ام كنتوا صغار هما كانوا صغار. Donc on le retrouve surtout chez le sujet jeune. C'est le sujet jeune. Très bien. Donc il faut savoir que dès un jeune âge on commence à prendre de l'insuline. L'insuline هذه لازم نعيشوا بها. ما نبقاو غير نمدوا في الانسولين. À force de l'insuline, on va développer une insulinorésistance. La sécrétion de l'insuline, ce n'est pas une sécrétion, c'est des injections. C'est des injections exogènes qui ne sont pas appropriées aux conditions physiologiques. Donc, on a de l'insuline. Surtout, il y a un patient algérien, il est mal discipliné. Donc, c'est des injections qui sont inappropriées. Donc, il y aura une insulinorésistance relative. Il y a une insulinodépendance. Quand tu es insulinodépendant, j'étais insulinodépendant, j'ai commencé à donner des injections d'insuline. Et donc, les injections qui sont peut-être anarchiques et inappropriées, ils vont développer une insulinorésistance. Donc, au cours du diabète de type 1, j'ai une insulinodépendance prédominante ou la majoritaire et une insulinorésistance qui est relative. Une insulinorésistance qui est relative. Diabète de type 1, classe. Diabète de type 2. C'est un an. شكون ما فهمش نعم à force يدير l'insuline بزاف il va développer une résistance
surtout l'irrégularité va favoriser l'apparition de ces troubles. تعرف شي واحد وخفت عليه قل لن يصيبنا إلا ما كتبه الله لنا إن الله خلق الداء وخلق له الدواء. Donc il faut attention بالك تجيكم comme syndrome de l'externe الحالة تبداو تقراو على دي باثولوجي وما تبداو تحسوا تلقاو بلي واحد في لي بارون تاعكم ولا نتوما عنده هذوك لا مالادي وتخافوا وتمشوا. il faut rester s'il vous plaît il faut rester objectif pour être efficace. بالكم لازم من دوكا تروحوا ديروا دي ستاج في لي زوبيتو كي تشوفوا واحد يموت قدامكم ما تبداوش ترعشوا وحدكم. Votre mission est de sauver les personnes. ماشي تتخلعوا على جالها ما تخلعتيو غاضكم عاد من على سمعت نساه خاطر vous allez rencontrer des centaines de patients par semaine 200 par nuit في pédiatrie. Oui même لو كان يموتوا يغيظك pour être efficace باش كي تتعامل معاه ما تتعامليش معاه comme un animal même l'animal ما تتعامليش معاه ماشي مليح. Mais بصح il faut rester efficace, il faut rester objectif, il faut se surélever de la faiblesse humaine et arriver à un certain état qui nous pousse à être méthodique, de garder notre sang-froid pour être le plus efficace. انت كي تتفرفشي اللي تصوفيه ولا كي ما تتفرفشيش donc كي ما تتفرفشيش اللي تقدري récupérer les informations nécessaires pour avoir le bon comportement pour sauver cette personne. هكذا donc كي تتخلعوا ولا ما تخلعوش ça va rien changer, بالعكس ça va empirer les choses. On est d'accord? كي تقراو لي باثولوجي كلش سي با لا بين كاين كش ما يصرى لها خاطر هادو لو كان من الشيطان نقدر نخرج من دوكا نزلق نموت ça peut arriver à tout le monde. Ça on ne doit pas y penser, on doit penser à ce que l'on peut faire ou comment on peut agir, à ce que l'on peut changer في la vie. قال نقدر نسقم هذه نسقمها ما نقدرش نحبس. ما تسيوش تخمموا في لي فورس كي سون سوبرا هيومان لي فورس كي نو ديباس دوك الحوايج اللي كبار علينا دوك انا ما نقدرش نحكم في الاتموسفير راح يريب عليا نخمم في الحوايج اللي نقدر نكونتروليهم انايا. il faut s'adapter aux conditions اللي يكونوا فيهم هذا ما كان هكذا هاي لا ريزيستانس راح ايه كما قلت لنا ما فهمتش لا prédominante et relative. قلنا بلي هاد les personnes elles ne peuvent pas vivre sans glucose. علاش راني حاسس بلي كاين دوك يجيو العشيه شحال لوز ميكروبيو نو معليش انا ميكروبيو كنحيدو لها هنا كاين إلا حوزنا نروحو إلا ما حوزوناش نقعدو سيرو نهبطو تاع البخوميي نعم واقيلا نسيت انايا باليش انا اللي قلت نبدا صباح وين لحقت هاي اون كونتينيو. L'insulinórésistance prédominante ou l'insulinórésistance prédominante ou l'insulinodépendance prédominante ou l'insulinórésistance relative. J'ai une insulinodépendance. L'insulinodépendance, elle va me pousser à utiliser des quantités d'insuline exogène. L'utilisation à long terme de l'insuline exogène, elle va développer une insulinórésistance. Elle n'est pas physiologique, tout simplement. دونك انا نسحق الانسولين من برا نجيبها من برا بصح كي نجيبها من برا ما نقدرش نديرها كيما لورغانيزم دونك جوغي اون انسولينوريزيستانس. Diabète de type 2. Diabète de type 2 est le diabète du sujet âgé. C'est le diabète dit pléthore. On le retrouve on a le sujet âgé. Au cours du diabète de type 2, je n'ai pas une insulinodépendance prédominante. J'ai une insulinorésistance prédominante. وعلاش قلنا خاطر يقدروا يكونوا كاينين دي ميوتاسيون le récepteur, des mutations de l'insuline, une diminution de le cycle de l'insuline, bref, une anomalie au niveau des messages intracellulaires, il y aura une anomalie. Très bien. On ne cherche pas le type d'anomalie. On a une insulinorésistance, donc je vais essayer de traiter par des antidiabétiques, pas par de l'insuline. علاش ماشي بالانسولين؟ خاطر يقدر تكون الانسولين تاعي لاباس بها. ما نروحش هاد لو باسيون نمدلو دو الانسولين، نروح نستيمولي لا سينثيز تاع الانسولين اندوجين par des antidiabétiques. Les antidiabétiques ils vont stimuler la synthèse de l'insuline endogène. Attention. انتم هنايا اللي صار بروبليم في الديابيت دو تيب 2 عند لي زيتيديو. يقول لك كيفاش؟ هو عنده اون انسولينوريزيستانس معناتها الانسولين تاعو ما تخدمش ونروحو نقولو زيد ستيمولي الانسولين. هذوك سقسيتي هذوكا؟ نو وي اي نو.
En général, on se pose cette question. Qui نتلاقاو بها la première fois. نقول كيفاش هو عنده une insulinorésistance. علاش نزيد في لاسين تاع الانسولين؟ ما حدير والو. قلت لكم باللي on n'a rien d'absolu. هذيك l'insulinorésistance, elle n'est pas absolue. Elle n'est pas absolue. معناتها la réponse تكون faible, ما تكونش nulle. La réponse تكون faible, ما تكونش nulle. Donc je vais essayer de majorer هذيك la réponse en augmentant d'un côté la synthèse de l'insuline et en augmentant la sensibilité. درت une petite photo. La deuxième photo et la dernière de ce cours. شوفوا les biguanides, c'est un antidiabétique. شوفوا واش يدير لكم. Increase glucose uptake from blood. هذا كيفاش يغمونتي la prise de glucose par augmentation de la sensibilité. معناتها يزيد il augmente la sensibilité معناتها يولي يدخل اكثر. زيدو promote glucose utilisation by cells معناتها يغمونتي la glycogénogénèse ou la glycolyse. هكذا معناتها يدخل الجلوكوز. il augmente les antidiabétiques يستيموليو l'absorption تاع الجلوكوز, يستيموليو l'utilisation تاع الجلوكوز. زيدو liver gluconeogenesis واش يدير لها؟ يهبطها ولا يطلعها؟ لا نيوغليكوجينيز هيباتيك لونتيديابيتيك ينبيها ولا يستيموليها؟ ينبيها علاش؟ باش ما طلعليش لا غليسيمي. reducing زيد glucose gastrointestinal absorption واش يدير؟ which may lead to increased conservation of glucose to lactate in gastrointestinal cells postprandial blood glucose. تفضلي. il va retarder ou diminuer l'absorption intestinale du glucose. slow. هكذا. Donc هذوما les effets تاع les médicaments antidiabétiques. Donc à ce sujet, on va commencer par des antidiabétiques. Très bien, ils vont stimuler la synthèse de l'insuline, ils vont augmenter l'utilisation cellulaire par le glucose, ils vont augmenter la sensibilité des cellules périphériques au glucose. Tout le monde il est joli, tout le monde il est content. J'ai un problème, c'est que il y a donc une insulinórésistance. Donc je vais stimuler la synthèse de l'insuline. La synthèse de l'insuline, on a une insulinorésistance. Un corps, physiologiquement, il a 5 molécules d'insuline باش يتاكتيفا. هذا عنده une insulinorésistance. Donc واش راح ندير؟ راح ناكتيفي البنكرياس. يسحق 20 ماشي 5. نقول البنكرياس sécrète كتر. Le pancréas va augmenter la synthèse d'insuline pour qu'il y ait l'effet recherché. L'augmentation de la synthèse d'insuline à long terme, c'est une insuffisance pancréatique. Le pancréas il est incapable de sécréter de l'insuline. Et j'aurai une insulinodépendance relative. Les diamorah à l'âge de l'insulinodépendance. Donc ce qu'on a dit une insulinórésistance, l'insulinórésistance va pousser l'organisme lui-même à augmenter la sécrétion de l'insuline. ومعنا نزيد نعاونوا les antidiabétiques يزيد يطلع la sécrétion de l'insuline. كيطلع بزاف la sécrétion de l'insuline يعيا البنكرياس. كي يعيا البنكرياس يولي ما يقدرش يسكريتي الانسولين. على بها لي فياي بيرسون اللي تلاقوا عندهم الديابيت عندهم بزاف ضرب 20 سنه هو بالسكر يولي يبدا يدير الانسولين. على جال هذيك الانسولينوديبوندونس اللي صارت من لا فاتيغابيليتي تاع لو بنكرياس. اسكو سي كلير؟ Ça le contraire, t'as le type. نعم. Oui, بكري très bonne question. بكري واش كانوا يديروا كيما قبل ما نديكوفريو لا جيني جينيتيك. لا جيني جينيتيك سي كوا؟ دوكا هاد الانسولين اللي كنت تشريو فيها اللي راهم يشريو فيها لي ديابيتيك تتباع في الساشي. هذه واش نديروا؟ نحكموا واحد لي باكتيري دي جونتي باكتيري نديروا دو لا جيني جينيتيك. معناتها نحكموا لا دي ان تاع الانسولين نتخوه لها في لا دي ان تاعها في لي بلاسميد تاعها يا اخي تولي سيكريتي الانسولين. اون باكتيري تسيكريتي الانسولين. لا ما حاش نقري فيها. علاش HLA؟ parce que c'est une molécule, ce n'est pas une cellule. Et les molécules, les cellules, le HLA est un paramètre de définition cellulaire. انت كي دير الدواء يروح للدم ما فيهاش HLA. سي كيف هكذا. باسكو عندهم موليكولات بزاف. نو واش دوك ما فهمتش لا كيسيون تاعك. ما فهمتش لا كيسيون تاعك. نو احنا جوب كيما ندير اون سيكريسيون ندير الانسولين كيما الانسولين هيومان. ما عندهاش دي ديفينيسيون اونتيجينيك. تو كور اتونسيون تو كور اكزوجين ني با ايمونوجينيك. تقراوها في ايمونو كي تلحق ايمونو قراو تعرفوا ليمونوجينيسيتي والانتيجينيسيتي وقتاش تكون عندي اون ريبونس وقتاش ما تكونش عندي. تقدر تصرا اون رياكسيون الرجيك على الانسولين تصرا كي تحب. خلينا ماشي سي با لوطر سوجي. بكري هاد لي بيرسون كيفاش كنا نداويوهم اللي عندهم اون انسولينوديبوندونس بريدومينونت. كنا نحكموا لي مور لي كادافر نجيبوا لهم البنكريا نعصروا البنكريا ونجيكتيو لهم عصير البنكرياس. عصير البنكرياس هذاك اون انجكت. وعلاش؟ خاطر كونتين دو لانسولين. صح. شحال يدير
قيس مع عصرتي بالك وي فيه ثاني مي بون ما باليش ما كيفاش يديروا على بالي بلي نعصروه ما على بالك يديروا له د لا كروماتوغرافي باش يصفيوه هكذا دونك on utilisait des pancréas de mort je sais et c'est juste puisque je vous le dis l'autre diabète. t'as le porc oui دوكا كاين لي بكتيري مسحقوا له الحلو في الموتى علاش مسكم ساكن اسكو سي كلير درنا كلش ديابيت تيب 1 ديابيت تيب 2 علاش لي سوجي جاب تيب 1 سي اون مالادي اوتو ايمون لي لاباريسيون تاعها تبان بريكوس يعني معناتها الا كنت انت بريديسبوزي جينيتيكمون تبان لك سي لاج داباريسيون ولا دو مانيفيستاسيون دو لا مالادي اوتو ايمون و il faut savoir que la maladie auto-immune تبان 10 سنين قبل تبدا لا مالادي اوتو-immune باش موراها يبداو يبانوا لي سيمبتوم خاطش كي تكون عندك اون بيرسون تقدر اون بيرسون ديكوفري عندها هذوك لي زونتيكور بون معليش نهضر لكم على لي زونتيكور شحال نهضر عليهم عند لي ديابيتيك دو تيب 1 قلت لكم بلي سي اون ريبونس سيلولار بصح نلقاو دي زونتيكور لي زونتيكور ils sont humoraux c'est une réponse humorale خلطيه كاين استجابه خلويه وكاين استجابه خلطيه الاستجابه في الديابيت دو تيب 1 استجابه خلويه بصح مالغري خلويه فيها دي زونتيكور انيفيكاس بصح ils sont présents هادوك لي زونتيكور انا علاش نهضر عليهم خاطر on les utilise dans le traitement et le dépistage يبانوا 10 سنين قبل ما يبدا ديابيت نلقاو هادوك لي زونتيكور هكذا très bien هيا خلينا منهم هيا خلاص كملنا الديابيت سهل شوفوا مقبلوا حنا نحكيو حكينا ديابيت انا فهمنا لو ديابيت انا داكور خلاص فهمتوا لو ديابيت pourquoi le diabète est-il dangereux dangereux ومن بعد خلاص طلعت الانسولين هبطت ايه il faut être systématique كيما قلت لكم قبل انت قلتي لي كومبليكاسيون وانت قلتي 10 سنين واش سمعت لي كومبليكاسيون في 10 سنين وانت قلتي لو سيندروم ميتابوليك علاش السيندروم ميتابوليك هو اللي يدير الديابيت هو يدير الديابيت acheter oui le problème dans le diabète est les complications du diabète les complications du diabète il y a deux types de complications il faut être systématique قلتهم لكم العام اللي فات لا قلتهم لكم ثاني شافي شكون شافي بلا قلتهم لهم شفيتي ما نقول لهم لي هاي ما قلت لكمش هكذا لازم نقول لك شكون هايا واش قلت لكم انا ما كنتش تبيو شي هايا تطع عندي دو تيب دو كومبليكاسيون في لو ديابيت عندي لي كومبليكاسيون ا كور تيرم وعندي لي كومبليكاسيون ا لون تيرم لي كومبليكاسيون ايغو et les complications chroniques les complications aiguës عندي دو تيب دو كومبليكاسيون aiguës كاين لو كوما acidocétosique وكاين لو كوما acidoلاكتيك لو كوما acidoلاكتيك فهمناه قلنا بلي نمد الدواء ماشي كيما لازم يطلع لي لاكتاز يدير لي اسيدوز دوكا الاسيدوز سيتوزيك كيفاش تصرا قلنا بلي او كور دو ديابيت عندي اون اوغمونطاسيون تاع لا غليسيمي وعندي اون اوغمونطاسيون تاع الانسولين بصح كاين اون ريزيستونس على الانسولين il y a une résistance à l'insuline معناتها لا cellule ne peut pas internaliser le glucose on est d'accord la cellule ne peut pas internaliser le glucose le glucose ما يقدرش يدخل داخل لا سيلول دونك لا سيلول داخلها هي elle ne peut pas utiliser le glucose donc elle se sent en hypoglycémie d'accord très bien donc عندي لا سيلول le glucose برا بصح ما تقدرش تدخله دونك elle se sent en hypoglycémie تدخل لورغانيزم يا سي محمد ما عندكش السكر هو كاين بصح ما تشوف فيه ما تقدرش تدخله donc elle va stimuler la synthèse des corps cétoniques comment elle va stimuler la synthèse des corps cétoniques les corps cétoniques نقدروا نجيبوهم ليه من les lipides عندي des molécules de triglycérides que je vais dégrader pour avoir quoi pour avoir des acides gras واش ندير لهم بيتا اوكسيداسيون وبيتا اوكسيداسيون واش ندير لها
تبدل لي اسيتيل كو ا ولا اسيتيل كو ا اسيتيل كو ا بلس اسيتيل كو ا اسيتو اسيتيل كو ا اسيتو اسيتيل كو ا بلس اسيتيل كو ا اتش ام جي كو ا اتش ام جي كو ا نخرجوا اسيتيل كو ا يمدل لاسيتو اسيتات لاسيتو اسيتات est le premier corps cétonique à apparaître l'acéto acétate tu peux le transformer en deux autres corps cétoniques qui sont les deux autres corps cétoniques طبعا c'est quoi les deux autres corps cétoniques bon. Acétoacétate, acétone et 3 bêta-hydroxybutérate. Donc le bêta-hydroxybutérate, je le produis. Je le par décarboxylation, par déshydrogénation. Très bien. Donc j'ai 3 corps cétoniques. Les corps cétoniques, منين جبتهم؟ ما تبحروش. Les corps cétoniques منين جبتهم؟ جبتهم من les lipides. Les lipides مدوا لي des acides gras, les acides gras bêta-oxydation, acétyl-CoA, cétogénèse. Très bien. Les corps cétoniques يبداو يسيركيوليو. وين يقدروا يروحوا les corps cétoniques؟ يروحوا les cellules اللي يستعملوا les corps cétoniques. Les muscles lisses, le cerveau, attention, QCS. Le cerveau est strictement glucodépendant. C'est faux. C'est faux. Et il peut utiliser les corps cétoniques aussi, un certain degré. Très bien. Donc, les corps cétoniques, ils vont participer à la nutrition des cellules. Les corps cétoniques, ils ont un problème, c'est qu'ils sont acides. Donc, à force, ils t'accumulent, qui sont le diabète. زيد l'acidité تاعهم on aura une acidose métabolique atro-anemique élevée. L'acidose métabolique atro-anemique. Les complications à court, les complications à court terme. Mais il y a une autre complication à court terme qui est le coma hyperosmolaire. Le coma hyperosmolaire, comment ça se passe? Je vais vous expliquer le nom terme. Coma hyperosmolaire. Très bien. L'acide lactique, il y a de l'acidité. Ou le corps cétonique, il y a de l'acidité. C'est le glucose lui-même. Il est osmotiquement actif. Très bien. Donc il est osmotiquement actif. Qui يطلع بزاف. Le fait qu'il يلحق le seuil تاع 6 كي يلحق ل 6 grammes يجبد الماء tellement من les cellules que les cellules vont se retrouver à un état déshydraté كيدخلوا في un coma. تلقاو باللي الانسان كي يطلع له بزاف السكر les personnes يطلع لهم 8 9 يدخلوا في un coma واسمه le coma hyperosmolaire qui est causé par la déshydratation تاع les cellules وعلاش خاطر le glucose اللي راهو في الدم جبد كامل الماء من les cellules. Donc, il y a des coma hyperosmolaire et acidose. Acidose, très lactique, très cétosique. C'est à court terme. À long terme. Non. Les complications à long terme, elles sont dues à quoi? Elles sont dues à la présence maintenue, constante, persistante, allongée de le glucose في les vaisseaux. Les vaisseaux واش مخدومين؟ قريتوها في إيستو. اسمها البرانيه هذيك اسمها لادفين تويست تحت واش كاين لا مسك لا ميديا والداخل واش كاين انتيما واش خدمه سي دي سيلول اللي عندهم اون بارتي لومينا اللي عندهم اون بارتي معناتها اون كونتاكت مع لو سون عندهم اون بارتي اللي اون كونتاكت لا بارتي بازال اللي اون كونتاكت مع لا مسكولوس تري بيان ولا مع لو زيزو كونجونكتيف تاعهم لا بارتي هذيك لومينال elle exprime des membranes plasmiques فيها اون بارتي تاع لا ممبران ولا ممبران واش فيها دي بروتين فيها دي بروتين ولي بروتين واش يقدروا يلصقوا السكر كاين لا ديفيرونس entre la glycosylation et la glycation خاطئ oui non pas seulement c'est juste mais c'est insuffisant لا oui واش كنت تهضر بصح باش نسمع فيك قلتها لكم العام اللي فات كيف هيا قلت لكم نسيتو وانا نسيت ولا ما قلتها لكمش c'est plus facile de me croire que la glycation est un phénomène qui est non voulu يصرا بصح ما نسحقوش la glycosylation est un phénomène que je provoque benzoch c'est le fait de lier une molécule de glucose une molécule de protéines la glycation des protéines ou la glycosylation des protéines la glycosylation des protéines قريتوها في cytologie في le corps تاع les transports membranaires ماشي transport membranaire c'est le système endomembranaire pardon système endomembranaire قريتو الREG قلت لا ان غليكوزيلاسيون ولا او غليكوزيلاسيون تفهموا très bien هادوك سي دي غليكوزيلاسيون وعلاش خاطر هذيك لا بروتين pour pouvoir l'exprimer il faut qu'elle soit glycosylée انا راني حابها تتسكر ولا غليكاسيون c'est un phénomène accidentel تتسكر وحدها sans que je veuille très bien دونك انا عندي لا غليسيمي تطلع بزاف نعاودوا نوليو في الديابيت في الديابيت واش يصرى ما تصراش غليكوزيلاسيون تصرى غليكاسيون
كما قلنا الهيموغلوبين جليكي اللي نقيس به لي بروتين اللي تجليكاو معناتها لصق فيهم الجلوكوز اللي ما عندي ما ندير به هي لصقات وانا واش راح لي فيها هي لصقات يعبد حبت لصقوا لصقاتو bref دونك عندي لي ممبران بلازميك اكسبريم دي بروتين هذوك لي بروتين يقدروا يلصقوا الجلوكوز كي يلصقوا لي جلوكوز ils vont changer les propriétés membranaires le vaisseau, donc il y aura un changement dans les propriétés membranaires de la cellule, il y aura un changement dans les propriétés de la paroi de le vaisseau, et donc j'aurai des vaisseaux en verre qui seront cassants, ils auront moins de distensibilité, donc j'aurai une maladie des vaisseaux qui va d'abord apparaître au niveau des micro-vaisseaux et ensuite au niveau des macro-vaisseaux, des vaisseaux qui sont plus importants. Très bien, donc où les vaisseaux seront renflent le cœur, renflent le cerveau. Donc j'aurai les ou le fleurin, j'aurai ou les extrémités. Donc on a les extrémités, on a les reins, on a les yeux, on a le cerveau, on a le cœur. On a les extrémités, le rein, les extrémités, le rein, l'œil, le cerveau, le cœur. L'œil, le cerveau, le cœur. Comme ça. L'œil, le cerveau, le cœur, les extrémités, le rein. On a des micro-vaisseaux. Qui ont des micro-vaisseaux? Les micro-vaisseaux, ils vont être altérés en premier. Chaque organe تلقاو باللي لاتين تاع لي ميكرو فيسو تاعو تمد لي اون باثولوجي ولا اون كومبليكاسيون دو ديابيت ا كور تيرم. Les extrémités, la gangrène ou le pied diabétique, très connu. Le diabète, le diabétique, et vous, le diabétique, لازم معايا le diabétique لو كان يتجرح ما تصراوش لي موستاز مليح ما تصراوش لي موستاز حيت لي فيسو تاعو مرض دونك واش معناتها لي موستاز سي لا كاباسيتي دو سون دو لورغانيزم à maintenir le sang à l'intérieur des vaisseaux. Bref, donc يولي ما يقدرش يربط يعاود يبرر الجرح تاعو. Donc الجرح هذا كيتعفن il va évoluer vers une gangrène et vers l'amputation. هاي شكون انسان مشهور تقدروا تعرفوا تقدروا ما تعرفوش صار له بيي ديابيتيك qui a évolué vers une gangrène اللي قطع لها رجله en 2012 واقيلا. الحويني تعرفوه c'était un prédicateur égyptien داعية مصري حويني قطعوا له رجله مسكين من السكر كيف bref donc شفنا دوكا شفنا لي زيكستريميتي كونغرين لي زيو لا سيسيتي كاين اللي تعماو السكر لا سيسيتي زيدو لو كور انفاركتوس دو ميوكارد يصرا لو سيرفو AVC زيدو شبقى لو ران انسيفيزونس رينال دو diabétique très bien. Et maintenant, à quoi arrivent les complications à court terme, les complications à long terme. C'est pour cela que le diabète est une pathologie. C'est pour cela que le diabète est un problème de santé publique. Et c'est pour cela que vous avez un rôle. Vous avez un rôle maintenant en tant que futur praticien de la santé. Que praticien de la santé, vous êtes dès maintenant, vous êtes expert en médecine. Vous êtes des praticiens de la santé. Vous êtes responsable déjà d'aucun, vous diagnostiquer un diabète. لازم تعرفوا دياغنوستيكو ان ديابيت لازم تعرفوا مازال ما تعرفوش تريتيو ان ديابيت بلو تاع معليش كي تدخلوا في لا كلينيك لازم il faut reconnaître un diabète il faut connaître la population à risque il faut être efficace dans son entourage الا كان عندكم ان بارون كي ديابيتيك لازم توريو له كيفاش يعيش لازم توريو له كيفاش ياكل لازم توريو له بلي لازم يعيش لي زيكستريميتي لازم يعس رجليه كل صباح يشوف بين صباعتيه اسكو عنده جرح صغير ما يشوفوش لازم تكون عنده لاطوالات تاعو سبيسيال لازم يلبس القاشره تاع الكوير لازم ياكل كيما لازم ياخذ الجلوكوفاج تاعو لازم ياخذ الانسولين تاعو في الوقت لازم يروح شاك 3 موا ولا شاك 6 موا شاك 3 موا يوري الكونترول الطبيب تاعو ولا يتبع فيه تاع ليموغلوبين جليكي il faut savoir que كاين لا نيوروباثي ديابيتيك لي ديابيتيك بيسك قلنا لي ميكروفيسو يتنقصوا تنقص لا سونسيبيليتي تانيت تاع لي زيكستريميتي نيرفوز يولوا ما يحسوش تاني دونك نون سولمون ينجرحوا الجرح تاعهم ما يبانش مي اون بليس كي ينجرحوا ما يحسوش باللي نجرحوا دونك il faut en tant que diabétique il faut avoir une certaine hygiène de vie et maintenant vous puisque vous le connaissez puisque vous le savez vous êtes maintenant responsable envers vos parents ou envers vos patients تاني كي يجيكم un patient même pour une autre pathologie لازم تسيو تفيقوا له الا عنده un diabète ولا voilà on a terminé avec le diabète. Bien sûr, l'hérédité. Bon, le caractère héréditaire, comme tu as dit, l'héréditarité, c'est un peu l'hérédité. Elle est bien sûr, on le caractère, type 2. Hein. فهمتوا ولا ما فهمتوش؟ نعم. Pour un sujet normal. Je m'attends normal. Qui est normal? Vous êtes normal? Vous êtes
comment définissez-vous une personne normale? Une personne saine. Ah, par rapport au diabète. Oui, d'accord. Personne normale, on est tous normaux, pour nous-mêmes. Saine. Une hypoglycémie. L'hypoglycémie, c'est une autre pathologie. Elle doit avoir ses propres causes. Je le dis. Voilà. On peut avoir un prototype. Ah, Oui. hypoglycémie. Giotto. Oui, c'est vrai. Bon. هسه نشوفوا هذا الكوري خلاص دو تيب مودي ما عرفوا شنو مودي اتونسيون انا عملت لي مودي ام ا يو دي نهار قالوا بروبليم عملت لي مؤذي اما بون مودي معناتها ملعون يا ماتوريتي اونست دايابيت اوف يان فيا معناتها لو ديابيت دي بليتور انستالي سي لي جون ولا le diabète des jeunes retrouvé chez le pléthore. Le diabète des pléthores retrouvé chez les jeunes. C'est une anomalie au niveau de la glucokinase. قراوه prise médicamenteuse هذا اللي فيه انكريتين قراوه عندكم ليبوغليسيمي كيما راكم دوكا افي دي ستور الاخرين هذا ما قراوهم تخوب نيورولوجيك هيبوغليسيمي بروف دو كونترير هذه ديك الحكايه حكيتها لكم قبل تاع اسكو حبي سويسيدي ولا ما حبش سويسيدي بريس كاشي دو سولفاميد ما عرفت شنو لا غالاكتوزيمي كونجينيتال هذوما لي بيتيت باثولوجي اقراوهم نو سون با ديفيسيل بصح لازم تعاودوا تفكروا الميتابوليزم هذوما لي ميتابوليزم تاع الفركتوز تاع غالاكتوز فركتوزيمي مع الميتابوليزم تجيب ليكوجين لي غليكوجينوز وهنا كاين واحده غلطه نسيتها هذوما كيف حفظوهم وديروهم كاين تيب ان دو فان غريك يا اخي اسمها راهي ديفيسي اون جيس فوسفاتاز نهضروا على هذه والاخرين كامل تحفظوهم هاي ديفيسي اون جيس فوسفاتاز وقت شفتوها وين قريتوها ديجا وي قريتوها في الليسي قريتوها في تيرمينال في الانزيمات في الكور الاول يقول لكم طفل صغيرا وعنده ايباتوميغالي عنده انتفاخ في الكبد شفتولوش سي كاين في الكتاب تاع تيرمينال تاع سيونس اللي عنده خويا يقرا سيونس يقرا تيرمينال يروح يشوف الكتاب يلقى اللي عندكم تلقاو واحد السيد يجي لكم ولد صغير وعنده ايباتوميغالي يقول لكم الكبد المنتفخ وعنده دي كريز ديبوغليسيمي وما يقول لكم علاش هو عنده ان بروبليم انزيماتيك فكرتي donc c'est ça c'était donc vous allez revoir les choses d'une autre façon c'est ça donc c'est une glycogénose de Van Grek ما عندوش لا 6 فوسفاتاز كيما عندوش لا 6 فوسفاتاز ما يقدرش يخدم الجلوكوز كيما يقدرش يخدم الجلوكوز ما يقدرش يليبيريه كيما يقدرش يليبيريه تاكيمولا كي تاكيمولا يروح يخدم به الجلوكوجين جوغ اون هيباتوميغالي دو surcharge واش معناتها دي كومبوزون qui sont stockés dans le foie et qui vont y rester وخلينا نطلعوا عليهم مدولي دي زيبوغليسيمي باين بلي مدولي دي زيبوغليسيمي وعلاش خاطر ما نقدرش le foie ne peut plus agir pour maintenir la glycémie ou pour réguler la glycémie avec une libération de glucose libre تيب نو ناين تيب 0 1 و 8 شكون وي تيب 0 1 و تيب 8 نو كل واحد وحده قراوهم حفظوهم كل وحده تيب 0 و تيب 8 ماشي كيف هيا on termine avec ce cours on prend une petite pause